Yes, nibyo ni inkuru zigezweho none kandi ni inkuru zikomeye cyane zihutirwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aka kanya amakuru tugira haremeza neza ko igisirikare cya leta ya Kongo cyongeye guhomba umusada ukomeye cyane, aho abasoda b'u Burundi bari bamaze kwambuka umugezi wa Rusizi nk'uko amakuru abiteganya, bagombaga guhingukira muri Plaine de Ruzizi, ndetse aha benshi bita muri Plaine de Rusizi nk'uko bigenda bigaragara ikibabayeho bisa naho bakubiswe n'inkuba. N'amakuru yemeza neza ko ubutasi bw'igisirikare cya AFC 23 bwongeye guhangamura ku buryo bukomeye cyane iki gisirikare cy'u Burundi FDNB mu bigaragara, ndetse benshi bemeza neza ko abasirikare b'iki gisoda cy'u Burundi bamaze kugwa muri uyu mugezi ari benshi, ndetse n'abari bamaze kwambuka abahuye n'uruva gusenya. Igitero bivugwa neza ko cyari cyateguwe ku buryo bukomeye cyane n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko kandi bafatikanyijemo n'igisoda cy'u Burundi kuko nicyo cyagombaga guturuka hakurya maze ngo bakaza guhuriza 23 hamwe maze bakayicucuma koko nk'uko bari babipanze, ariko ari abaturuka mu gice kirimo ingabo za leta ya Kongo bahuye n'ibibazo bikomeye cyane. Ari abaturuka hakurya mu Burundi bo ibyababayeho bisa naho ari nka bya bindi bya bwa bushwiriri nk'uko bamwe bakomeje kugenda babivuga. Ibinyamakuru bikomakomeye birimo n'ikinyamakuru Reuters nk'uko amakuru abivuga byakomeje kuvuga neza ko imirwano ikomeye hagati y'ingabo z'Abarundi ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo bakomeje guhangana na 23, ariko benshi bakomeje kugaruka ku nkuru ikomeye cyane yemeza neza ko z'ingabo z'u Burundi zambutse ndetse zigahita zigwa mu gacu k'ingabo za 23 zasaga naho zari zabiteguye ku buryo bukomeye cyane. Ibyahise bituma izi ngabo z'Abarundi ziracucumwa karahava koko. Ibyo benshi bamaze gushimangira neza ko umubare w'abahaguye utaramenyekana kuko imirambo yabo imwe yagiye igwa muri uru ruzi ndetse igatwarwa n'uruzi mu minota itari myinshi cyane. Hari amakuru avuga neza ko hari abaturage batangiye kuvuga neza ko hari imirambo yaje kugenda igaragara y'abasirikare b'u Burundi, bivugwa neza ko aribo bari bagamije kuza gutunguramo 23. Byagenze bite kugira ngo Abarundi bisange bari gukoresha imbaraga zingana gutya mu mirwano bari kurwana, ndetse basa naho badafitanye isano nayo, ahubwo bari kuza kurwana n'abene gihugu bo ku butaka bwa Kongo bakomeje kugenda baharanira uburenganzira bwabo? Benshi bati uwiyishe ntaririrwa. Nizo nkuru ni nayo migani iri gucibwa aba basirikare b'Abarundi bakomeje kugwa kuri uru rugamba. Nyamara nyine akawa mugani ko umusazi utari uwawe agusetsa, nibyo biri kuba ku baturage bo ku butaka bwa Kongo, ariko nyamara Abarundi bo barababaye muri rusange. N'amakuru avuga neza ko abasirikare b'u Burundi mu by'ukuri bari kugwa kuri ubu butaka barimo barababaza imiryango yabo ndetse n'inshuti n'abavandimwe. Ibi biragaragazwa n'Abarundi bakomeje kwiramanta bavuga neza ko leta yabo ikomeje kohera abasirikare mu mirwano nk'ubu ngubu, bakemeza neza ko ari imirwano igihugu cyabo kitakabaye giparticipamo, ndetse ngo kize kuba kigaragaza imbaraga ziruta ba nyiri imirwano aribo gisirikare cya leta ya Kongo, cyane ko Abarundi bamwe na bamwe baragaragaza neza ko iyi mirwano igihugu cyabo kirimo ari imirwano ubundi isa naho idafite ishingiro. Abarundi bo nta kibazo bafitanye n'Abakongomani, bari basanzwe bahahirana kwambuka ku mupaka wa Gatumba ndetse n'uwa Kavimvira, Abarundi baza guhahira mu mujyi wa Uvira, ndetse Abakongomani nabo bambuka hakurya. Byari ibintu bisanzwe, ndetse abaturage bafitanye ubushuti bashyingirana, bigaragara neza ko aba baturage nta kibazo na kimwe bafitanye. Ariko kandi icyaje kwitambika ubu bucuti bw'aba baturage ni iki gisirikare cy'u Burundi cyakomeje koherezwa na perezida w'igihugu cy'u Burundi. Inkuru zitugeraho ziragaragaza neza ko abasirikare benshi cyane biganjemo abo Burundi bamaze kugwa kuri ubu butaka, abo mu miryango yabo bamaze guhaguruka ndetse bakagaragaza neza ko batewe ipfunwe ndetse bababajwe cyane n'ibikomeje gukorwa n'igisirikare cyabo. Bati Abakongomani basigaye batwishisha, bisa naho batakidukunda, badufata ko twabateye, kandi nibyo koko igisirikare cyacu cyarabateye ku butaka bwabo mu gihe bari guharanira uburenganzira bwabo binyuze mu gisirikare cyashyize hamwe kugira ngo kize kugenda kibohora abari muri ibi bice duhana imbibi
nyamara igisirikare cyacu cy'u Burundi cyoherejwe na perezida w'igihugu cyacu byahise byica ubushuti ndetse n'ubuhahirane twari dufitanye n'aba babanyi. Ibi nibyo bikomeje kugenda bigaragazwa n'abaturage bo ku butaka bw'u Burundi, bakomeje kuvuga neza ko nubwo ingabo zabo zikomeje kugwa kuri ubutaka bwa Kongo bikaba ari ibintu bibabaza cyane, ariko kandi ko byamaze kwangiza ubushuti n'umubano ndetse bisa naho bitazongera no gushoboka vuba. Ibi rero bigakomeza kugenda bituma perezida w'igihugu cy'u Burundi General Son Excellence Evariste Ndayishimiye akomeza kujya ku gitutu gikomeye cyane nk'uko biri kugenda abigaragazwa. Ubu tuvugana rero amakuru aremeza neza ko abasirikare b'u Burundi muri iyi operasiyo bari bateguye mu by'ukuri itigeze iba successful ndetse ngo ibe yagira ku ntego nibura na 20%. Ibimenyetso byinshi cyane biragaragaza neza ko aba basirikare b'u Burundi ari bo babashije guhita batungurwa mu gihe bari bazi ko ari bo bagiye gutunguramo 23 maze bakayikubita hadanka bayirukankana cyane, mu gihe 23 batekerezaga ko iza gukora withdraw maze bakadivansinga. Byaje kuba bibabarisha nabi kuko bumvaga neza ko 23 ahiza guhungira iza kwisanga yaguye mu maboko y'ingabo z'iki gihugu cya Kongo, nazo zagombaga guturuka mu bice by'inyuma ndetse imisozi iteganye na Kabunambo. Aha rero bivugwa neza ko ariho izi ngabo za leta ya Kongo zagombaga guturuka, zategereje ko ziza kubona abasirikare ba 23 bagwirirana birukanka ngo zibasonge, ahubwo ntibamenya amakuru ko abarundi bagombaga gutangiza urugamba baje kugwa mu mutego ukomeye cyane. Kugeza kuri ubu no kuyikuramo bisa naho byakomeje kugenda abibagora. Ibintu bisa naho bikomeye cyane. FDNB ndetse na FARDC basa naho baguye mu mutego batari bazi, ariko kandi bari bateguye igisa naho ari imperuka gushyiramo 23 hamwe ngo bakayicucuma nk'uko bari babipanze, nyamara byaje kurangira ibacucumye bo ubwabo. Ku gisirikare cya leta ya Kongo cyongeye gukoresha ibisa naho ari imbaraga nyinshi ariko birangira bibaye iby'ubusa. Ni iki kiri gutuma ingabo za leta ya Kongo zitagishobora kwa advancinga n'umunsi w'umwe, ahubwo ugasangamo 23 irimo iracacambwa mu bice bitandukanye nyuma y'uko ibakubitiye mu misozi itandukanye. Ubu abarundi bongeye kwambuka umupaka basiga bimwe mu bikoresho byabo ndetse n'ibindi byinshi cyane bifashishaga mu buryo bw'urugamba nyuma y'uko imirwano yari ibaye isa naho itunguranye muri ibi bice. Reka nkubwire byinshi cyane bimaze kuba muri operasiyo zikomeye cyane zitumye intare za Sarambwe zikubita abarundi maze basubira iwabo birukanka, ndetse ibisa nkaho bashobora kongera kugarurwa kuko bambutse igitaraganya ndetse basa naho bagerageza nyine kuba bakiza amagara kuko bagenzi babo bari bamaze kugenda bapfa kuri uru rugamba, dore ntago byari byoroshye cyane. 23 yakoresheje imbaraga ku buryo bivugwa neza ko no yatakaje abasirikare gusa bari munsi ya 5 nyuma y'imirwano yamaze amasaha agera kuri 4 yose. Gusa abarundi bahaguye ni benshi. Ubu izi nzira ziracyagaragaramo imibiri y'izi ngabo z'abarundi. Ni iki kiri gutuma ingabo z'u Burundi zikomeza gutitiriza ngo zirebe ko 23 yacika intege maze zikayinyura muri humye zikaza gukomeza mu bice byerekeza muri iyi nzira imihanda yerekeza muri Kivu y'Amajyepfo by'umwihariko ahagana mu mujyi wa Bukavu? Ibi rero bisa naho byabagoye kuko ibice bitandukanye 23 isa naho yamaze gufunga inguni zose. Ubu tuvugana 23 ifite ibirindiro bikomeye cyane mu mihanda ituruka za Kamanyora, za Kavimvira, ahantu hose bisa naho 23 yamaze kuhashyira defense zikomeye cyane, mu gihe abarundi babibwira neza ko mu gihe bamaze gusa naho bacomotse ndetse bagasubizamo 23 inyuma muri ibirometero 5 gusuvuye mu mujyi wa Uvira. Hano kuvuga ko ari ibirometero bigera kuri 2 nabyo bituzuye neza uturutse muri Plaine de Ruzizi. Aha hose bisa naho 23 yafite ingabo, mu gihe abarundi babibwira neza ko mu gihe baba bacomotse muri iki gice bashobora guhita abagera aho bifuza kugera ndetse bikabaha amahirwe yo kwerekeza mu mujyi wa Bukavu.
ariko biragoye cyane, biragoye ndetse bisa naho bitanashoboka kuko mu 23 ibi bice bifitemo ingabo nyinshi cyane. Ingabo z'u Burundi zongeye nyine gukubitirwa muri ibi bice, ariko kandi benshi bakaza kugaragaza neza ko iki gisirikare cy'u Burundi mu by'ukuri gikomeje kugorwa n'urugamba bitewe n'uko igisirikare cya leta ya Kongo cyamaze gucika intege. Bafatikanyaga Wazalendo ubwoba bwarazitashye kubera ko bagenzi babo bamaze kugwa muri uru rugamba. Muri iki cyumweru byonyine ni umubare munini cyane, igituma bafashe umwanzuro wo kuba bavuye ku mirongo y'imbere y'uru rugamba. Ubu tuvugana rero haratangazwa inkuru mbi cyane ku ruhande rw'igisirikare cy'u Burundi. Bisa nk'aho Abarundi nyamara bashobora kuzikura muri iyi mirwano bitewe n'uko bakomeje kuhagwa, mu gihe igisirikare cya leta ya Kongo cyaje gufashwa aricyo cyakabaye giparticipa ku buryo bukomeye cyane, ariko ubushobozi bwabo na n'ubu buracyashidikanywaho. Amakuru rero aratangaza neza ko ubu tuvugana ibintu bitoroshye ku ruhande rw'igisirikare cya leta ya Kongo. Abantu benshi bakomeje kugaragaza ibimenyetso byerekana neza ko igisirikare cya leta ya Kongo burya gisa naho kirimo kirarwana ariko kisubirira inyuma, kuko byagaragaye neza ko mu 23 mu gihe izi ngabo za leta ya Kongo zitari gukoresha ibitero binyuze mu kirere, ubu usanga mu 23 iri kubadomina ku buryo butandukanye ndetse ku buryo butewe ubwoba. 23 isa niyamaze gutanga umwitangirizwa ndetse irabirukana mu bice bikomeye cyane, kugeza ubwo n'ibi bikoresho by'intambara igisirikare cya leta ya Kongo kivuga neza ko kitarageza ku mirongo y'imbere ku rugamba, nyuma y'uko ibyakoreshwaga birimo indege nyinshi cyane zagiye zihanurwa, izidahanuwe zikangirika ku buryo bukomeye cyane, kugeza ubwo mu 23 yafashe umwanzuro ukomeye cyane wo gutera ikibuga cy'indege cya Kisangani, ikahatsinda bimwe mu bikoresho byari kwifashisha ndetse ibindi ikaza kubifata mu gihe byerekezwaga kuri ubu butaka. Ibi byose byamaze kuba intandaro ya krize ikomeye cyane y'ibikoresho bikoreshwa mu kirere ku ruhande rw'igisirikare cya leta ya Kongo. Ubu tuvugana hakomeje kugenda hagaragara abasirikare benshi cyane b'igisirikare cy'u Burundi bagiye bagwa muri iyi mirwano. Ibyo benshi bakomeje kwegeka ku mukuru w'igihugu cy'u Burundi, bakavuga neza ko uyu mugabo asa naho ari kugambanira iki gisirikare cye nk'uko amakuru ari kugenda abitangaza. Ubu tuvugana rero hakomeje kugenda hagaragara ibimenyetso byinshi bivuga neza ko igisirikare cya 23 ibice kiri kwigarurira byiganjemo ibishya, ari ibice Tshisekedi n'ingabo ze bashobora kuzarwana imyaka myinshi cyane batarabyisubiza. Ibi rero bikagaragaza gusubira inyuma no gutsindwa, maze ya leta ya Kivu igakomeza kwaguka nk'uko abasesenguzi mu bya politiki bakomeje kugenda babigaragaza. Ubu tuvugana hashize iminsi irenga ibyumweru 2 ndetse Abanyamurenge, Minembwe na Mikenke batuje batekanye, nta masasu abavugaho, kuko mu 23 bisa nkaho ifatikanyije na Rwirwaneho urugamba barwimuriye kure y'aba baturage. Perezida w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Antoine Felix Tshisekedi Chilombo Elias Facibeto, uyu ni perezida w'igihugu cya Kongo, yongeye kuba nkaho akubiswe n'inkuba. Amabanga yose ari gutegura ibijyanye na referendum yamaze kumenyekana. Benshi baravuga neza ko Joseph Kabila wahoze ari umwe mu bayobozi bakomeye ndetse wanayoboye iki gihugu cya Kongo imyaka myinshi cyane, akaza gusimburwa na Tshisekedi mu mwaka wa 2019. Ubu bisa nkaho Tshisekedi amabanga ye yose uyu mugabo yazi, kandi uyu mugabo arabarizwa mu mujyi wa Goma nk'uko bivugwa ko ari umwe mu bahafi na 23 nubwo bitemezwa ko bakorana, ariko ni amakuru agenda avugwa. Ubu rero haravugwa ikimeze nkaho ari ugushyira Tshisekedi ndetse n'amabanga ye hanze, byatumye umugambi we wo kongera kwiyamamaza nk'umukuru w'igihugu ushobora kuza kwitambikwa, kuko ikitwa referendum amatora ari buze gukorwa kugira ngo abaturage berekane niba koko itegeko nshinga ryahinduka bakaba bakongera gutora Tshisekedi, cyangwa se niba agomba kuvaho hakaza kujyaho abandi, kuko benshi banavuga neza ko nta gikomeye yigeze akorera aba baturage, nabo ubwabo barabyivugira. Tshisekedi ubusanzwe umugambi yamaze kuwunoza, ndetse amatora ya referendum ubu tuvugana agomba kuba, ndetse ibimenyetso byamaze kugenda bigaragara, ariko kandi abaturage bo baravuga neza ko ibizava muri aya matora bikwiye gukorerwa igenzura rikomeye cyane, ndetse bakagaragaza byinshi cyane by'imbogamizi ndetse n'impungenge ko aya matora azabamo amanyanga akomeye cyane, kuko abaturage benshi cyane bagaragaza neza ko batifuza ko Tshisekedi akomeza kugenda ayobora iki gihugu cya Kongo.
Ubu tuvugana rero uribaza ngo General Makenga ibi yabijemo gute ndetse agamije iki? Bisa nkaho General Makenga ari umwe mu bakiriye information z'ibanga zikomeye cyane bishoboka ko zaturutse kuri Joseph Kabila, uyu mugabo utetse igihugu cya Kongo, ibyo ashaka kwifashisha ndetse n'amanyanga yose ashaka gukoresha kugira ngo ahindure itegeko nshinga. Bisa nkaho byamaze kugenda bimenyekana, bimwe byatangiye gushyirwa hanze, inguni zose bisa nkaho Tshisekedi atazifunze, ariko bisa nkaho ntacyo yari gukora kuko uyu mugabo Joseph Kabila wayoboye iki gihugu imyaka myinshi azi buri kimwe itegeko nshinga icyo rivuga na buri kimwe kurihindura icyo bisaba, uburyo byakorwamo. Ibi byose rero bisa nkaho ariyo mpamvu Tshisekedi byatangiye kumugora ndetse binamugonga. Tshisekedi kuri iyi nshuro bamusabye gukora ibintu ashyizemo ubwenge, ntaze gusa naho abikora akoresheje igitsure ndetse n'imbaraga, kuko ibi byo bishobora kumukoraho mu gihe abaturage bagaragaza neza ko batishimiye ko yongera kubayobora, nyamara amatora ya referendum akaza kugaragaza ibitandukanye n'ibyo. N'ubundi bivugwa neza ko Tshisekedi yaba yisibiye amayira kuba yakongera kwiyamamaza ku mwanya w'umukuru w'igihugu, byaba birangiye. Kugeza ubu itegeko nshinga rivuga ko Tshisekedi atemerewe kwiyamamaza indi manda, kandi koko nibyo, ariko kandi haba hari amahirwe y'uko ashobora guhindura itegeko nshinga maze abaturage bagatora bavuga neza ko bamwifuza kandi ko ari we muyobozi bakeneye. Ibi rero mu gihe byaba bidakozwe, Tshisekedi akaza kugaragaza ko yongera kuyobora iki gihugu cya Kongo abaturage batabigizemo uruhare, nibyo bintu bibi bishobora kuba bimubayeho, kuko igitutu gikomeye cyane cyaba gitangiye. Ubwo ibyo ashinjwa byo ntibiravaho. Kuri ubu ngubu rero atangiye kugenda ashyirwa hanze nk'uko amakuru abivuga, kubera kugerageza guhindura itegeko nshinga ry'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi rero birakomeza kugaragaza ko Tshisekedi afite imipangu isa naho ari imipangu yo kongera kuyobora iki gihugu cya Kongo uko byagenda kose, ndetse akaza gukoresha n'imbaraga izo arizo zose, ariko bisa naho bitari buze kumworohera kuko batangiye kumutega imitego amwe mu mabanga ye ndetse n'uburyo ashaka gukoresha byamaze kugenda bimenyekana. Igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC cyongeye gutegura igitero gikomeye cyane. Ni igitero kibasiye ibice bitandukanye byo muri Kivu y'Amajyaruguru, ubwo no kuvuga za Rubaya nyine nk'uko byagaragaye, ariko bisa nkaho M23 yari iryamiye amajanja yabashije guhagarika umuvuduko w'izi ngabo. Nanone kandi haragaragara ikimeze nk'urwokotsi neza hafi n'ububiko bw'intwaro z'igisirikare cy'u Burundi ziherereye hariya neza hafi n'umujyi wa Uvira. Ndakubwira ibibaye ni inkuru rero zisobanura byinshi cyane umutekano, politiki na diplomasi. Nanone ndakubwira neza ko twinjirira kuri inkuru ikomeye cyane. Ni inkuru ivuga neza ko igisirikare cya leta y'u Burundi cyamaze gusa naho gicitsemo ibice, ibyaje gutuma bamwe mu basirikare b'u Burundi, iki gisirikare cy'u Burundi FDNB cyamaze kugenda gicikamo ibice bibiri, kugeza ubwo bamwe bafashe umwanzuro wo kwiripotinga ndetse bihama 23 bavuga ko bashaka guhangana n'igisirikare cy'u Burundi ndetse n'ingabo za leta ya Kongo, ariko banyuze muri 23. Ubu tuvugana abasirikare barenga 150 b'igisirikare cy'u Burundi nyine, ndetse bisa nkaho ari abasirikare bamaze iminsi barapanze uyu mugambi wo kuza gutoroka cyangwa se bakava muri iki gisirikare cy'u Burundi burundu bakiripotinga muri 23, nyuma y'uko kandi aba bamaze kwivugira ko bagiye batumwa kenshi kwica abaturage batuye mu Minembwe, babitumwe na Tshisekedi ndetse na perezida w'igihugu cy'u Burundi. Ibi kandi ngo nibyo byagiye bibaca intege kwica abaturage, ndetse bisa nkaho atari byo batojwe mu masomo ya gisirikare bahawe. Abaturage batari abanzi babo badafite intwaro bavuga neza ko kubica ari bimwe mu byagiye bibagora ndetse bikababangamira, nubwo babikoraga bimeze nkaho ari igitutu ndetse n'igitsure bashyizweho. Amakuru kandi avuga neza ko abasirikare bakimara kuva mu gisoda cy'u Burundi bajoyininzemo 23 biripotinze nta gato, dore ko banabikoze atari bya bindi byo kuvuga ngo bagoswe ku rugamba bafata umwanzuro wo kumanika amaboko, bo ubwabo baje gutoroka bagenzi babo. Bivugwa neza ko ibi bisa nkaho bari babimaranye iminsi, ndetse bari bamaze kumenyesha 23 ko yaza kubakira ko bafashe umwanzuro, kandi bajyanye nemwe mu bikoresho bya gisirikare
zikoreshwa ku rugamba, ibintu benshi bavuga neza ko ari nacyo cyerekana neza ko bari babipanze. Ubu tuvugana hakurya i Bujumbura umwuka wahise uba mubi cyane, ndetse bihita bitangira guteza akaduruvayo muri leta majoro, ndetse bisa nk'aho igisirikare cy'u Burundi cyamaze kugenda naho kigaragaza kwidetasha kuri perezida w'igihugu cy'u Burundi Neva. Basa naho bamwe batari kumwe nawe, ari kubaza ndetse akabazwa impamvu ubu abasirikare b'igisirikare cy'u Burundi bageze aho bari kunanirizwa mu ntambara idafitiye inyungu igihugu cyabo, bagafata umwanzuro wo kuza kwiripotinga mu nyeshyamba. Ibintu bisa naho ari igisebo kigayitse cyane. Ubu tuvugana abasirikare baguye ku rugamba bose icyo tugiye kugarukaho, abo 23 ifite yafashe nk'imbohe z'intambara ku rugamba, nabo ni benshi sibo tugiye kugarukaho, ariko turi kuvuga kuri abasirikare bitanze mu by'ukuri mu buryo busa naho bari barambiwe kubarizwa muri iki gisirikare cyabo cy'u Burundi FDN. Bavuga neza ko bakivuyemo bitewe n'ibikorwa bagiye boherezwamo, operasiyo zo kwica abaturage ndetse n'ibindi bikorwa bibi cyane. Bakaza kubona neza ko atari we mujyo bahisemo, bafata umwanzuro wo kuba bajoiningamo 23 bati nibura yo irwanira uburenganzira bw'abaturage muri ibi bice. Ubu tuvugana rero abaturage benshi cyane baravugwaho kuba bakomeje kugenda bagaragaza ibisa naho ari ubwoba bukomeye cyane. Ubwo ndavuga abaturage bo ku butaka bw'u Burundi, bitewe nuko abari batangiye gukora ikimeze nk'aho ari imyigaragambyo ku munsi w'ejo, bamwe bahise bafungwa diregite. Ubu bwoba nibwo buri gutuma batongera guhaguruka ngo bagire icyo bavuga, ariko bisa naho interine mu gisirikare ho ibintu ntabwo bimeze neza na gato. Abasirikare 150 biripotinze 23 zikabakirira mu bice bya Mikenke, bisa nk'aho ari benshi cyane ku ruhande rw'igisirikare cya leta y'u Burundi, kubatakaza ndetse n'abagiye bapfa ari benshi. Ibi byose birakomeza kugenda bishyira muri esheki izi ngabo z'u Burundi. Ubu tuvugana twirwaneho ikomeje kugenda yirwanaho ndetse nayiri mu ngamba ku buryo bukomeye cyane, nyuma y'uko Mikenke yamaze kuba tombe ndetse n'ibindi bice. Bisa nk'aho izi ngabo kuko zifite motivasiyo, AFC 23 nayo ikomeje kugenda ifatikanya nabo bagakomeza gukora bimwe mu bikorwa twavuga neza ko ari ibikorwa bikomeye cyane bya gisirikare. Kurinda ibi bice bisa naho biri kuborohera muri iyi minsi, bitewe nuko ibitero bya za kajugujugu n'amadrone nyuma yo kuma 23 igabye igitero gikomeye cyane mu ntara ya Tropo ku kibuga cy'indege cya Kisangani. Ahangaha byahise binetraliza ibitero byose byapangirwaga by'amadrone ze. Ubu tuvugana bisa naho bari kurasana ku butaka, aho bisa nkaho izi ngabo za leta ya Kongo zidafite ibijyanye no gukoresha itumanaho ndetse n'ikoranabuhanga ry'ikirere. Bisa nkaho ku rugamba bahindutse ubusa. Iyo nta kajugujugu cyangwa drone, igaragara neza ko batsindwa cyane mu bijyanye no kuba barwanira ku butaka. Abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo bafite akazi gakomeye cyane kuri ubu ngubu. Noneho perezida w'igihugu cyabo yamaze kugaragaza ibimenyetso by'uko ashobora kuba yamaze no kurira rutema ikirere, nubwo bamwe bavuga neza ko uyu mupangu hari, ndetse mu masaha makeya uyu mukuru w'igihugu ashobora kuza kurira imwe mu ndege ze akaza kwerekera mu gihugu cy'Ububirigi. Namakuru avuga neza ko Tshisekedi bitewe nuko mu Bubirigi yahabaye, ndetse aho yakoraga akazi k'ubutagisimeni, aho yatwaraga baga ndetse n'ibindi bikomoka ku mafarini, ndetse aza kuza guterekwa ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Uko byagenze murabizi. Uyu rero iyo habaye ikibazo gikomeye cyane ku butaka bwa Kongo, agaragaza ko mu Bubirigi ariho hantu honyine ashobora guhungira. Ububirigi bwagiye bushyigikira Kongo ndetse bagakorana projet zitandukanye, ariko inyinshi zabaga ari mu nyungu z'Ububirigi. Kuri ubu rero igitumye Tshisekedi agerageza guhunga ndakikubwira muri ubu buryo. Namakuru agaragaza neza ko 23 yamaze kugenda ikorana bya hafi na bamwe mu basenior officers, abasirikare nyine bakomeye b'amapeti yo hejuru mu manyenyeri mu gisirikare cya leta ya Kongo. Aba rero bakaba bakomeje kugenda batega imitego y'imishibuka Tshisekedi aho anyuze hose. Ntago byari bisanzwe ko 23 cyangwa abandi bantu bataramenyekana bashobora kwifata bakarasa ibibombe n'ibikompura
biremereye cyane hariya mu nkengero z'umujyi i Kinshasa, ibyo benshi cyane bagiye bafata nk'aho ari uburyo Tshisekedi yakomeje kugenda agaragarizwa ko atishimiye ndetse ashobora no kugambanirwa igihe icyo ari cyo cyose, hagakomeza kugenda hagaragara ibiturika mu nkengero z'uyu mujyi wa Kinshasa, ndetse aho n'umuhanda werekeza ku ngoro y'umukuru w'igihugu wigeze gutegwamo igiturika, ariko ku bw'amahirwe giturika Tshisekedi yatarahagera nk'uko byari byapanzwe. Ibi byose byamaze kumutera ubwoba, ariko ngo amakuru aturuka mu butasi bw'igihugu cya Kongo aramubwira neza ko ari abashaka kumuhitana muri iyi minsi mikeya, byakubitira neza ko na Leta Zunze Ubumwe za Amerika isa n'iyamaze kumukaraba ugendeye ku byo yamaze gutangaza, ukemeza neza ko uyu mugabo utetse igihugu cya Kongo mu by'ukuri ashobora kutaza koroherwa muri rusange. N'amakuru avuga neza ko rero Tshisekedi ubu tuvugana inkuru nyinshi zishobora kuza kuvugwa yamaze kugera mu gihugu cy'Ubirigi, ariko akaza kugerayo nk'uko yabigize ibanga adashatse gutangaza byinshi cyane, kuko nta butumwa bw'amahoro cyangwa se ibindi bifitiye inyungu igihugu cya Kongo agiyemo, niwe n'ubuzima bwe ushobora kuba atoroka ndetse akaba ariho abarizwa. Ubu tuvuga n'umugore we ari kubarizwa mu gihugu cy'Ubirigi, yagiye ku munsi w'ejo nk'uko bitangazwa. Rero niho benshi bemereza neza ko Tshisekedi nawe afite umugambi ndetse yamaze kuwunoza wo kwerekeza mu gihugu cy'Ubirigi, aho benshi bamushinja kuba atiteye ku bangongomani bageraho bikomeye maze bakamubura, maze agakomeza kugenda agaragara avuga amagambo benshi bavuga neza ko ibyo avuga atabishyira no mu bikorwa nk'uko bikomeza kugenda bigaragara. Nanone kandi hakomeje kugaragazwa amakuru menshi cyane avuga neza ko igisirikare cy'u Burundi gikomeje kugenda kigaragaza neza ko perezida w'iki gihugu cy'u Burundi hari abaturage bamwe na bamwe batamwiyumvamo ku bijyanye n'uko yakongera kubayobora, kandi bakaba bagaragaza neza ko ari bo mubare nyamunini, mubare nyamwinshi. Uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye akomeje nawe kugenda arikoroza. Biravugwa neza ko uyu mugabo yakomeje kugenda abwirwa kenshi byo gukura abasirikare ku butaka bw'igihugu cya Kongo, ariko akavunira ibiti mu matwi. Uyu mugabo rero biravugwa neza ko nawe batangiye kumutega imitego y'imishibuka mu bijyanye n'amatora y'umukuru w'igihugu. Ubu tuvugana igihugu cy'u Burundi kiritegura amatora y'umukuru w'igihugu, ariko perezida bitewe no kutumvikana na bamwe mu bafite inshingano zitandukanye, by'umwihariko abo mu nzego za gisirikare, ku myanzuro imwe n'imwe yiganjemo iy'umubare w'abasirikare ujya ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubu tuvugana bisa nk'aho Tshisekedi yamaze kuba yashyira mu kaga gakomeye cyane perezida w'igihugu cy'u Burundi, inshuti y'amagara, ku bijyanye n'uko abaturage batamwiyumvamo, bakomeje kugaragaza neza ko batanamwifuza. Ibyo benshi bavuga neza ko afite akazi gakomeye cyane ko kubakumvika kugira ngo bongere kumugirira icyizere babe bamutora mu matora y'umukuru w'igihugu ari gutegurwa kuri ubutaka bw'u Burundi. Amakuru aremeza neza ko ubu tuvugana inkuru ziri gusohoka zituruka ku butaka bw'u Burundi atari nziza neza, kuko bivugwa neza ko uyu mugabo uteretse igihugu cy'u Burundi nawe asa n'uwicariye intebe ishyushye, imyanzuro imwe n'imwe ari gufata ari kuyikoreshwa n'igitutu kimuriho. Itegeko rikomeye cyane kuri perezida w'igihugu cy'u Burundi General Evariste Ndayishimiye, akaba yamaze kugenda agirwaho ingaruka kugeza kuri ubu ngubu, kuko yategetswe ko abasirikare be bitarenze amasaha 72 uyu mugabo aza kuba yamaze gukura abasirikare be bose kuri ubu butaka. Amasaha 72 benshi bari kuvuga neza ko perezida w'igihugu cy'u Burundi yasabwe ko nta musirikare we uzaba uri kuri ubutaka. Ubwo amasaha 72 nawe urumva ari iminsi ingahe, ndetse bisa nk'aho ari ibintu bitari buze kumworohera bitewe n'uko igisirikare cye kuba cyafata iminsi igera kuri 3 gusa hafi ne baba bavuye kuri ubutaka mu bice baherereyemo, bisa nk'aho biri buze kubagora. Ariko kandi benshi baravuga neza ko icyari icyemezo cyari gikwiye, kuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika yagiye igaragaza kenshi cyane ko idashyigikiye ibitero by'u Burundi ku butaka bwa Kongo. Kuri ubu ngubu rero nyuma y'uko Tshisekedi nawe yagiye agirwaho ingaruka zikomeye cyane, bisa nk'aho utahiwe ari perezida w'igihugu cy'u Burundi. Perezida w'igihugu cy'u Burundi kugeza kuri ubu ngubu asa naho akomeje kugenda ahura n'uruva gusenya, nk'uko benshi cyane bakomeje kugenda babivuga. Uyu mugabo ukomeje kugenda agaragara mu bice bitandukanye by'u Burundi, asa naho ari kwerekana neza ko ari umwe mu baperezida u Burundi bukeneye bitewe n'amatora y'umukuru w'igihugu ateganya
iteganyijwe umwaka utaha yatangiye gutegurwa. Hashyizweho igitutu rero na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubu tuvugana abasoda b'u Burundi bagomba guhita bava kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kandi bakahava igitaraganya. Ni amakuru adashimishije cyane ku gisoda cy'u Burundi FDNB, ariko kandi akaba amakuru meza cyane ku mutwe wa M23 Alliance Fleuve Congo. Akaba ariko amakuru meza cyane koko ku gisirikare cya MRDP kwirwanaho izi ngabo z'abanyamurenge zishobora kuba zigiye kuba zakisanzura. Ibi bitero byahanganaga byerekeza mu bice basanzwe bakontorora kugira ngo bihitane abaturage, yaba ibyanyuraga ku butaka by'umwihariko bishobora kuba bigiye kugabanya umurindi maze bagahangana na wazarendo zidashobora kubakanga nk'uko bagiye babigaragaza. Amakuru aravuga neza ko igisirikare cya leta ya Kongo gikomeje kugenda gitabwa mu nama nabo cyari kizeye, kuko kuri ubu ngubu imbaraga nyinshi cyane zari zarashyizwe mu gushaka ibihugu by'ibiterankunga bisa nkaho zapfuye ubusa. Abarundi nibo bakomeje kwizirika muri iyi ntambara ndetse bayigiriye yabo, ku buryo benshi bavuga ko umubare w'abarundi waguye kuri ubu butaka ari munini cyane, ku buryo benshi batekereza ko ari umubare usa naho uruta abagiye basubira kuri ubu butaka ndetse cyangwa basigaye. Ibi kandi byagiye binateza ikibazo gikomeye cyane ku butaka bw'u Burundi. Amakuru rero kuri ubu aragaragaza neza ko igisirikare cy'u Burundi kigiye gutaha abari basigaye nyine. Ubwo abahaguye bagize amahirwe atari menshi cyane, kuko ubu tuvugana n'ubundi bisa nkaho hatabayeho kuza kuba baresista cyangwa se babashe kuba bahasigara mu buryo busa naho noneho butaziguye. Abarundi bo bagomba kuva muri iyi mirwano ndetse bakahava nta kindi kintu babashije gusobanuza ndetse no kubaza. Amasaha 72 ntabwo ari igihe kinini cyane, kuko bivugwa neza ko na zimwe mu ntwaro bazanye uretse ko inyinshi zagurwaga na Kisekedi mu gihugu cy'Ububirigi zikaza kunyuzwa ku butaka bw'u Burundi, inyinshi baranazisiga kuko si izabo n'iz'igisirikare cya leta ya Kongo, ahubwo hakibazwa abari buze kuzikoresha mu gihe bamwe mu basirikare ba Kongo bagiye bafatwa nk'aho batari sereye cyane muri ibi bikorwa bya gisirikare. Ubu tuvugana rero bisa nkaho M23 igiye koroherwa na bimwe mu bice ndetse n'igisirikare cya Twirwaneho nabo bakomeza kugenda bagerageza kwirwanaho nyine, ariko kandi ibi biraza gukurikirwa n'ibihano bikomeye cyane. Bivugwa neza ko bishobora kuza gufatirwa leta y'u Burundi yaje kwambuka imipaka ikaza kuba yakica aba baturage bo ku butaka bwa Kongo. Inama zateranye ikitwa balkanization, ni ukuvuga ko ari uburyo bwo gucamo igihugu runaka ibice bibiri, bisa nkaho cyamaze kwemezwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Yes, nibyo wabyumvishe neza. Ngiye gukubwira impamvu zigera kuri enye zumvikana zigaragaza neza ko M23 yamaze guta muri nteba perezida y'igihugu cya Kongo, imutsinda ku butaka ndetse no muri politiki, yaba ku mirongo y'imbere ku rugamba mu isasu asa naho yamaze kugarikwa ku buryo budasubirwaho. None ibisa naho ari politiki na diplomasi. M23 yacangacanze ikarita Kisekedi aza kwisanga yasigaranye za karita bita ibigarasha, zimwe zitabara neza aba akubiswe icy'umutwe. Ni ukuvuga ko M23 yamaze kugaragaza ko ifite ubushobozi bwo kuza kuba yakora iyi leta ya Kivu. Nkibutsa neza ko leta ya Kivu mu gihe yabimaze kwemezwa, ubwo yaba ari Kivu y'Epfo na Kivu ya Ruguru. M23 ishaka kwita Kivu Republic, ni igihugu cyaba kiruta u Rwanda nibura inshuro zigera kuri 3. Birumvikana cyaba kiruta n'u Burundi izo nshuro zigera kuri 3, n'ibindi bihugu bitandukanye byo muri Afurika. Bigaragara neza ko iyi Kivu Republic yabihana imbibi n'igihugu cy'u Rwanda, u Burundi na Congo DRC isanzwe, dore ko yo izakomeza kwitwa DRC Democratic Republic of Congo nkuko bigaragara mu gihe yabimaze kwiyomora kuri iki gihugu cya Congo. Ibi rero biraza kugaragaza neza ko izi ara aferi zigeze kure. Ibimenyetso byamaze kugaragaza neza ko M23 yamaze kugenda yemeza bimwe mu byo yasabwe kwemeza, ndetse yamaze gushyiraho uburyo bw'imiyoborere structures ndetse muri leadership zigaragaza neza ko bisa naho ari imiyoborere neza nk'iyi bihugu bisanzwe.
ubu tuvugana guhera ku buyobozi bw'ibanze kugeza kuri guverineri hejuru, ndetse bisa nkaho ari ibintu byamaze gupangwa neza ntaho bitaniye n'ibihugu bitandukanye nk'uko amakuru abigaragaza. Inzego za gisirikare zirakurikirana nk'ibisanzwe, ndetse igitungura benshi ni ukuntu hagaragaye bwa mbere ku isi umutwe witwaje intwaro uharanira uburenganzira bwawo wamaze no gushinga igipolisi. aha benshi barakomfirima bakemeza neza ko hari ikarita za politiki ndetse zicangwa mu gihe benshi cyane baba batari kumenya ikiri kujya mbere. Bisa nkaho mu 2023 yamaze kwitegura ubu tuvugana bimwe mu bikorwa remezo ndetse n'ibindi bitandukanye byamaze kugenda bigaragazwa, imihanda ndetse amavuriro ni bisa naho ari ibikorwa by'amashanyarazi. Ibi byose byamaze kugenda bigaragazwa ndetse bikaba bigenda bikorwa na 2023. Bivugwa neza ko ubushobozi bwinshi cyane buturuka mu bice bicukurwamo amabuye y'agaciro nka Rubaya ari byo byifashishwa gukomeza kugenda bubaka iyi Kivu Republic. Ibi rero birakomeza guteza Tshisekedi gisa naho ari ifuhe rikomeye cyane, ndetse akaza kugira umushiha nk'uko bimwe bakomeje kugenda babivuga, kuko abaturage batuye i Kinshasa ndetse n'ibindi bice bakomeza kugaragaza neza ko 2023 igihe cyonyine imaze muri ibi bice isa naho yamaze guhigika Tshisekedi, ndetse ntaho bagihuriye mu bijyanye n'amanota ndetse n'imiyoborere. Rero biraza kugaragaza byinshi cyane bifite impamvu zerekana neza ko uyu perezida w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo we yamaze gusa n'usigara inyuma mu bijyanye no gutegura ndetse no agaragariza abaturage icyo ashoboye. Ibi rero bikagaragaza neza ko igisirikare cya leta ya Kongo ari kimwe mu byagiye bigaragaza intege nkeya, aho abaturage bagiye bagaragaza neza ko batishimiye na gatoya ibikorwa by'izi ngabo mu bice bigiye bitandukanye, ndetse abaturage bakagaragaza neza ko bishimiye kuba bari mu bice 23 yobora, kugeza ubwo n'abashinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu ndetse n'abashinzwe amahoro ku isi bongeye kwibutsa Tshisekedi ko bisa nkaho ingabo zarizo zikomeje kugenda zikora ibyaha by'intambara mu bice zikontorora. Ibi byose byagiye bitakaza amanota kuri Tshisekedi, ndetse biza kurangira Tshisekedi abaye umunyabyaha ruharwa. Ubu tuvugana rero General Nziramakenge Emmanuel, ndetse bivugwa neza ko akomeje gukorana bya hafi ndetse na Joseph Kabila wahoze uyobora iki gihugu, dore ko ejo bundi mu minsi 3 ishize gusa habajijwe uwitwa Corneille Nangaa icyo yavuga ku mikoranire ye ndetse na perezida uyu wahoze ayobora igihugu cya Kongo Joseph Kabila Kabange. Yavuze neza ko mu gihe Joseph Kabila yaba yeruye akavuga ko yifuza gukorana nabo, nubwo benshi bavuga neza ko bakorana, ngo ashobora guhita afata umwanzuro wo kumuha ubutware ndetse n'ububasha yari afite muri 2023 ngo nk'umuntu ufite experience mu bayoboye iki gihugu imyaka myinshi cyane, akaza kuvaho mu myaka mike cyane ishize muri 2019 ubwo Tshisekedi yajyaga ku butegetsi. Ibi rero biraza kugaragaza neza ko imipangire ndetse n'imitegurire ya 2023 ifite icyizere gikomeye cyane nk'uko amakuru ari kugenda abitangaza. Ibintu rero birakomeye cyane, bisa naho ikitwa balkanization Kivu Republic ibimenyetso byagaragaje neza ko ishoboka, maze hakaza gushyirwaho ikitwa imipaka no kuyubahiriza, maze hazagira urenga imipaka agerageza gutera ibice bisa naho byamaze gutandukanywa, akaba ari uzafatwa nk'ugerageza guhungabanya ubusugire ndetse n'umutekano w'igihugu nk'uko amakuru agenda bitangaza. Ibi rero biraza kugaragaza neza ko Tshisekedi azisanga yarasigaye ku ruhu inka yarariwe kera nk'uko n'ubundi byakomeje kugenda bigaragara. Ariko kandi benshi bakavuga neza ko Tshisekedi we yakomeje kugenda arata ubutunzi, kandi ubwinshi nanone buri mu bice adafite, ingabo ze zidakontorora, aho benshi bagiye basa naho batamwitaho, kugeza ubwo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'Abafaransa bagaragaje neza ko bagerageje gukorana na Tshisekedi, ariko basanga ibyo yagiye bamurikira ibyinshi biri kubarizwa ahitwa Rubaya muri Kivu y'Amajyaruguru, ndetse ahasanzwe hakorerwa ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro amakampani y'Abashinwa akorana na 2023 nk'uko byahoze. Ubu tuvugana rero bisa nkaho imirwano ikomeje kuba mu bice bitandukanye, ariko hanakomeza kugenda hashyirwaho ingamba. Benshi baravuga neza ko imirwano 2023 impamvu yapanuye irimo irerekeza mu bindi bice ari mu rwego rwo gushyira kuri izi ngabo za leta ya Kongo kugira ngo zibe zibarizwa kure y'ikitwa
yitwa Kivu Republic, maze mu gihe haza gusohoka itangazo igihe icyo ari cyo cyose ritunguranye, maze M23 ikaronshinga ibirango byayo ndetse byemeza neza ko yamaze kugira leta yigenga. Ko Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo, perezida w'igihugu cya leta ya Kongo, ndakubwira ko uyu mugabo Tshisekedi Tshilombo yongeye gukora amakosa akomeye cyane yaje gutuma Emmanuel Macron utetse igihugu cy'Ubufaransa atangira kugaragaza neza ko uyu mugabo ari umunyamanyanga akomeye cyane ku buryo bishobora no kuza gushyiramo mu mabanga ya Tshisekedi hanze. Bivugwa neza ko yarabikiwe n'iki gihugu. Ubusanzwe Ubufaransa n'igihugu cya Kongo ni inshuti magara kugeza ubwo hari abasirikare b'Ubufaransa bafite ikimeze nkaho ari ibirindiro ariko bitari binini cyane hariya neza hafi na Kinshasa, ndetse benshi bakagaragaza neza ko Tshisekedi yakomeje gufata igihugu cya Kongo akakigira icy'abazungu. Ibi rero bisa naho byatangiye kumugaruka kuko bisa nkaho ibyo yemereye Ubufaransa atari kubikora, ndetse ahubwo bisa nkaho ashaka kubikorera Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni diru zikomeye cyane yari yaratangiye gusinyana n'igihugu cy'Ubufaransa ndetse mu mikorere n'imicurizwe y'amabuye y'agaciro aturuka ku butaka bwa Kongo. Ibi rero nibyo biza noneho kuza kugaragaza isura ya nyayo ya Tshisekedi. Abafaransa nta mikino bagira, batangiye kugenda bamushyira hanze ndetse bagaragaza ibidafite aho bihuriye n'ubu bucuruzi. Ubu tuvugana Tshisekedi yemereye Ubufaransa amabuye y'agaciro ndetse ko bazakorana mu bijyanye n'ubucuruzi n'ubucukuzi, ndetse bisa nkaho hari n'ibyo bamuhaye mu bisa naho ari ukumushimira, ndetse dore ko bari bamubwiye ko bazamufasha n'ibijyanye n'igisirikare, ariko ibi nabyo bikaza kugenda bikorwa mu gihe amasezerano azaba yatangiye kubahirizwa. Ubufaransa bufite ijambo rikomeye cyane ku birombe byo ku butaka bwa Kongo. Ubu tuvugana rero bisa naho ibyo yari yemerera Ubufaransa yagiye abihindura mu ibanga rikomeye cyane. Leta Zunze Ubumwe za Amerika yamaze kongera gusubukura diru zifitanye n'iki gihugu cya leta ya Kongo. Leta ya Kinshasa rero yongera kwisanga iri mu mayira abiri, ndetse ubu Tshisekedi ari kwibaza niba aza kwemera ibyo yamaze kuvugana na Donald J. Trump cyangwa se niba aza kuba ahindukira akemera ibyo yavuganye n'Ubufaransa. Mu by'ukuri benshi baremeza neza ko Tshisekedi ari mu mayira abiri, yabuze yacira n'ayamira, gusa Ubufaransa bwo bwamucanyeho umuriro, igitutu gikomeye cyane. Bisa naho hari ibyo bamuhaye ariko kandi kugeza kuri ubu adafite ngo abisubize, igituma akomeza kugenda agerageza kumvisha Abanyamerika ko hari byinshi cyane yamaze kumvikana n'Ubufaransa. Ibi rero kubibwira Donald J. Trump busa n'ukoze ibara rikomeye cyane, kuko aba yumva ko ari we ugomba gukorana ndetse agakontorora buri kimwe cyose. Ngira ngo yagiye avuga neza ko intambara ya Kongo ngo azayirangiza, hari n'ubwo yumvikanye avuga ko iyi ntambara isa naho yarangiye, ariko benshi bagira ku kibuga cy'imirwano bakavuga neza ko nta na kimwe cyahindutse kuri uru rugamba, ahubwo rwagiye rwakomera. Rero bisa nkaho Tshisekedi kuza kongera kwerekana neza ko ashobora kuza kuba yasuzugura ibyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika imusaba, bishobora kuza kumushyira ahabi cyane kurusha uko yaza gufata riske akaza guhinduka Emmanuel Macron. Gusa abasirikare b'Abafaransa bivugwa neza ko ni bamwe mu bafite amabanga akomeye cyane ya Tshisekedi kuri ubu ngubu, uri no kugerageza guhindura itegeko nshinga ngo haze kuba ikitwa referendum kugira ngo itegeko nshinga ryongere kumwemerera kwiyamamaza ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Ibi byose bikavugwa neza ko n'igihe cyose yagiye ajya ku butegetsi Abafaransa bamuri inyuma, ndetse ubu bafite ubushobozi bwo kumukubita hasi ndetse mu buryo bwihuse cyane. Ariko nanone Leta Zunze Ubumwe za Amerika nayo nk'igihugu cyagiye kigaragara neza ko gifite akaboko gakomeye cyane muri iyi ntambara, ndetse cyagiye cyakira ibiganiro by'amahoro, nacyo gifite ikintu kinini cyane cyahindura kuri Tshisekedi. Ari niyo mpamvu bivuga neza ko yatandaraje, yabuze ayacira n'ayamira, ari nako bikomeza kugenda bigorana ku mirongo y'imbere ku rugamba. M23 yo ikomeje kwa divansinga, ntiyitaye ku gitutu Tshisekedi yamaze kugenda yishyiraho. Intare za Sarambwe zirimo zirakoresha drone mu bwoko bwa CH4, iyi miragenda ikukumba neza ikubita itababarira. Abarundi bongeye gusubira mu ndake, inyinshi ziri kugabwaho ibitero zikabatengukiraho ndetse bamwe bagapfiramo. Bisa nkaho uru rugamba rwatangiye mu buryo bushya ndetse rwa tekinoloji, mu gihe igisirikare cya leta ya Kongo indege zabo zose bisa nkaho zitakiri gukoreshwa, izahanuwe, izangiritse. M23 ubundi yo isa naho iyoboye ku butaka no mu kirere bitari bisanzwe muri uru rugamba.
perezida w'igihugu cya Kongo Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo, Elias Fachibeto ndetse na mugenzi we w'igihugu cy'u Burundi Son Excellence nyiricyubahiro General Evariste Ndayishimiye utetse igihugu cy'u Burundi. Aba bagabo bombi abakuru b'ibihugu bamaze kugenda basa naho batangiye guseba, gukoresha iyi mvugo sinzi niba ari ibyanyabyo, ariko guseba ni ibintu bisanzwe. Ubu tuvugana aba bagabo yaba nyiricyubahiro perezida w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye ndetse na perezida w'igihugu cya Kongo Antoine Felix Tshisekedi, ubu batangiye kugenda basa naho batsindwa mu buryo bwa diplomasi na politiki. Bamwe batangiye kuvuga neza ko nubwo muri politiki ngo ukuri kutabamo, ariko 23 yagumye gukuri none kumaze kugenda gutsinda. Benshi bagiye bavuga neza ko Tshisekedi yagiye ashukwa na leta y'u Burundi. Byanemejwe mu minsi ishize aho minisitiri w'ingabo w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse yatangaje amagambo akomeye cyane uyu Bemba, aho yavuze ko abasirikare b'u Burundi ntacyo bafashije Kongo uretse kuyigambanira ikaza kwamburwa uduce. Ariko benshi siko babibona, ko bavuga neza ko iyo Abarundi bataza kuba ku butaka bwa Kongo biba byaragenze ukundi. Ariko kandi u Burundi by'umwihariko perezida w'igihugu cy'u Burundi agashinjwa kuba ari we wagiye ushuka perezida w'igihugu cya Kongo muri imwe mu myanzuro ikomeye cyane harimo n'imaze gukora kuri Tshisekedi kuri ubu ngubu. Uyu General Neva yigaramiye mu Gitega hariya aho abarizwa. Ubu tuvugana amakuru aravuga neza ko Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo yamaze kumva inkuru ikomeye cyane iri guturuka mu butasi bw'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ko hagiye gushingwa leta. Ni leta yigenga igomba gukorera mu bice 23 yigaruriye, no kuvuga ko ari Kivu Republic nk'uko mwabivuga, ariko noneho irindi zina ryaje benshi baravuga neza ko ryo rishobora no gukoreshwa dore ko bari kuriha amahirwe Volcano Republic, bihwanye nuko uyu mutwe wa FC23 waturutse mu birunga aho bari barirukanwe ku butaka bwa Kongo. Ubu tuvugana rero iri zina naryo ryatangiye kunugwanugwa mu mazina ashobora gukoreshwa ndetse akaza kwifashishwa muri ibi ngibi bisa naho ari ugukora leta yigenga nshya. Amakuru aragaragaza neza ko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aya makuru kikimara kuyamenya yahise amenyeshwa bamwe mu nzego nkuru z'igisirikare ndetse n'inzego nkuru z'igihugu, maze Tshisekedi akimara kumva inkuru ahita yongera guhamagara perezida w'igihugu cy'u Burundi, nubwo amushinja ko yamugiriye inama zisa naho zitigeze zimufasha, kuko kuva intambara yatangira perezida w'igihugu cy'u Burundi niwe wagaragaye nk'umujyanama mukuru wa perezida w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko imyanzuro yose yamugiriye mu inama harimo iyo kugenda yanga ibiganiro by'amahoro na 23 kugeza ku masezerano ya Washington, byose na n'ubu byagiye bigira ingaruka zikomeye cyane kuri leta ya Kinshasa by'umwihariko no ku gisirikare, bitewe nuko uyu mugabo utetse igihugu cy'u Burundi asa naho yagiye ababwira ibitandukanye n'ibiri kuba bikaza gufatwa nkaho ari ubweskuru. Ariko benshi bakemeza neza ko nawe atari yanze ingabo ze ziri kuhatikirira, ahubwo ariko yabonaga bigomba kugenda. Ubu tuvugana Volcano Republic, mbibutsa ko 23 yaturutse muri paruke ya za Virunga hariya mu birunga, aho bamwe bavuga neza ko aba basirikare b'uyu mutwe wa 23 naho bakuriyemwe mu myitozo myinshi cyane mbere yuko batangira ibi bikorwa, kuko byagaragaye neza ko bari bamaze gutereranwa ndetse birukanwe ku butaka bwabo, ndetse Tshisekedi akaba yaravugaga neza ko atari abakongomani. Ubu rero byamaze kugenda byemezwa, Tshisekedi ashobora kuza gutakaza igice kinini ndetse cyiganjemo ikibarizwamo imwe mu mitungo yo munsi y'ubutaka y'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kugeza kuri ubu haracyagaragara ibisa naho ari ibitendo bikomeye cyane biri kugenda binyuranyuranamo, ariko kandi ibitendo biri kuba mu mirwano ikomeye cyane. Benshi baravuga neza ko ari uburyo 23 iri gukoresha kugira ngo uduce tukirimo izi ngabo z'Abarundi ndetse na FDLR Wazalendo ndetse n'ingabo za leta ya Kongo ibanze ikubure isakumbe maze ibamare mu nzira, mu gihe iturufu iri kurya kuri ubu ngubu ari ugukoresha ubwenge ndetse politiki yo ikomeje kugenda ihengamira ku ruhande rwa Tshisekedi. Bisa naho byamuremereye cyane. Tshisekedi ntari kumenya aho ikarita ziri gucangirwa ndetse naho ari kugenda amenyeshwa ibisa naho ari biri kumugiraho ingaruka, kuko kugeza kuri ubu ngubu benshi bemeza neza ko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gishobora no kuza gufata
gufatirwa ibihano mu buryo bishobora kunyuzwa mu bihano bifatirwa perezida w'iki gihugu bitewe no kwangiza amasezerano ya Washington, ndetse akaza kwihinduka Donald J Trump ndetse n'abandi banyacyubahiro barimo na perezida w'igihugu cy'u Rwanda bari kumwe ubwo basinyaga aya masezerano. AFCM 23 yategetswe kugira ibyo yubahiriza, ariko bisa nkaho yabikoze ku kigero cya 90% kuko yarekuye bimwe mu bice, dore ko yanahereye ku mujyi wa Uvira irekura ibindi bice biwukikije, ariko igisirikare cya leta ya Kongo cyo gikomeza kwinangira umutima ku itegeko rya perezida w'iki gihugu. Bisa nkaho rero hakomeje kugenda havugwa ibisa naho ari uko Tshisekedi ari gutungurwa n'imyanzuro ikomeye cyane ari kumenyeshwa, ndetse akaza kubona ko politiki yamaze kumuhengamiraho, ndetse diplomasi yakomeje kugenda isa naho iri kumugonga. Uyu mugabo kandi benshi baravuga neza ko yamaze gutsindwa mu buryo bwa politiki ndetse no mu buryo busanzwe bwa diplomasi, ariko nanone ku rugamba naho ngo yamaze kugarikwa, aho benshi bavuga neza ko perezida w'igihugu cy'u Burundi ari we wagiye umugira inama, benshi bavuga neza ko atari za nyazo. Kivu Republique, ubwo ni ukuvuga Kivu y'Epfo na Kivu ya Ruguru, ariko kandi bamwe bakavuga neza ko nanone M23 ngo ikwiye kwagura. Nibyo mbabona abantu benshi bifuza bari ku butaka bw'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, noneho bari kuvuga ngo ikitwa ngo Triple K ni ukuvuga ngo ni Kivu, ubwo ni Kivu ebyiri, Kisangani ndetse niba bari kuvuga Kindu, ino ntara ya Kindu ntabwo mbizi neza, ariko bari gukoresha ikitwa ngo ni Triple K, ngo M23 ngo naho yakabaye ihafata. Triple K ni ukuvuga ngo ni ka ebyiri eshatu nyine zikurikirana, ubwo ni Kisangani na Kivu, ubwo ni Kivu ebyiri nyine nkuko nabikubwiye, noneho na Kindu, ubwo ni ukuvuga ngo aha rero M23 ngo nayo ikwiye ngo kuhajya, ariko bisa nkaho M23 izagoma muri ibi bice. Ni ibice binini nabyo bingana naho biruta ibihugu byinshi cyane byo muri Afurika, ni ibice binini cyane. Nawe uribaza igice gikora ku bihugu bigera kuri 3 kandi ari igice cy'igihugu kimwe, cyangwa se gikaswe ku gihugu ibihugu 3 ahubwo 4, ni ukuvuga ngo M23 izaba ihana imbibi mu gihe, ariko ibi byaba byamaze kwemezwa kuko ntabwo biremezwa 100%, ariko process benshi bavuga neza ko igeze kuri 80%. ni ukuvuga ngo yaba ifite igihugu cy'u Rwanda bahana imbibi, igihugu cy'u Burundi bahana imbibi, igihugu cya Kongo isanzwe ino DRC nyine bagiye kwiyomoraho bahana imbibi, igihugu cya Uganda bahana imbibi. Urumva ko M23 nibura yaba ifite ibihugu birenga 4 bahana imbibi, kandi bigaragara neza ko ari ubutaka bunini cyane. Ibi rero bikomeje kugenda bigaragaza neza ko M23 ikomeje kugenda ishinga imbago kuko benshi bakomeje kugenda babivuga. Nubwo bimeze gutyo, ariko intambara yo ntabwo yigeze irangira mu by'ukuri. Ibitero bikomeye cyane biracyagaragara muri Kivu y'Amajyepfo, no hari kugaragara intambara ikomeye cyane. Ibi kandi byose biraterwa n'ingabo z'u Burundi, kuko nakubwiye neza ko igisoda cy'u Burundi ndetse na leta ya Kinshasa basa naho batifuza ko M23 yasubira mu mujyi wa Uvira. Iyi leta ya Gitega, ndavuga mu Burundi, bo bakomeje kugenda bashyiraho amadefense akomeye cyane, ibirindiro bitandukanye, nkuko bari kugenda bagaragaza neza ko M23 idakwiye gusubira muri uyu mujyi wa Uvira. Benshi bakavuga neza ko ari ikibazo kigiye M23 yirinze ibihano, yirinze amahanga akomeza kugenda yifatira imyanzuro, ndetse uyu mujyi iba yarawusubiyemo ndetse nta n'ikigoranye, ahubwo M23 ikomeje kugenda ugerageza kuguma hafi y'umujyi ihumekera mu bitugu izi ngabo ziwurimo, kugira ngo anytime ndetse aho haza kuba hakomorwa akantu gatoya ikomorerwa ize guhita itangira kurekura isheringa, dore ko izi ngabo zo ziba ziryamiye amajanja zisa n'iziteguye guhunga. Ibi rero birakomeza gutuma aha muri Kivu y'Amajyepfo humvikana n'ukuri amasasu menshi cyane mu nkengero z'umujyi wa Uvira werekeza Puezero, imihanda yerekeza Minembwe. Hari amasasu menshi cyane akomeje kugenda havugira, ndetse haravugwa byinshi cyane mu bigezweho byerekana neza ko igisirikare cya M23 burya ngo cyongeye gufata abasirikare b'abarundi muri Plaine de Ruzizi, muri iki kibaya rwose. Ngo abasirikare b'abarundi sinzi impamvu bakomeje kugenda bahafatirwa ari benshi cyane. Nta minsi 3 ishira M23 yagabweho ibitero maze abarundi bakaza gufatirwa muri ibi bice. Harabagoye cyane rero M23 ikomeza kugenda ibereka neza ko isa naho iri ku kibuga cyayo, nkuko bigaragara
hagaragara intwaro nyinshi cyane, benshi bavuga neza ko ziri kugaragara zinyuzwa mu kiyaga cya Kivu ku ruhande rw'igisirikare cya M23 nanone ku butaka bwa Kongo, ariko unyuze ku ruhande rw'ikivu ziva Igoma, aho bivugwa neza ko ariho hari ububiko buremereye cyane bwa mbere, ubundi bubiko bukaza kuba buba hariya za Bukavu. Aha rero niho hari kwimurirwa zimwe mu ntwaro ngo zizakenerwa mu gihe urugamba rwaba rwongeye gukara. Benshi baravuga neza ko M23 isa naho yiteguye cyane, ariko nubwo bimeze gutyo nyine bamwe baba barira abandi baseka abaturage bari mu minembwe, uretse ko M23 ikomeje kugenda ibatabara ibashingira igiti. Mu by'ukuri ntabwo byari biboroheye na gatoya, bakomeje kugenda bacanwaho umuriro